Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Abdul. Ndabweranso lero pa 10 August 2026 limene lili lolemba kulankhula kuti kumalangulira kuchokera kuno kumuvu wa Chilungamo Pressure Group. Ife amene tazipereka ndithu kuyenda limodzi ndi Amalawi, kwalankhulira Amalawi, kwamenyera nkhondo Amalawi. Ife amuvu wa Chilungamo ndi amene tikulira ndithu kulilirira dziko lathu, kulira ndalula dziko lathu, kwaona azibale wathu Amalawi akuvutika. Chikhalirecho dziko lathu ndi dziko lolemera. Ife amuvu wa Chilungamo ndi amene tikuunika zipani zonse zimene zili ku Malawi. Kodi chipani ichi chikamalamula, kodi Amalawi amakhala pa mtendere? Kodi chipani ichi chikamalamula, kodi Amalawi amakomana ndi zotani? Kodi chipani ichi chikamalamula, kodi mabizinesi dziko lathu amayenda bwanji? Kodi chipani ichi chikamalamula, kodi maskulu athu mdziko muno amakhala bwanji? Ndi zonse timaunikira ife amuvu wa Chilungamo. Ndipo timanena kuti chimpwirikiti chonse chimene chikuchitika dziko lathu la Malawi, kaudani pandale, kusankhana mitundu, kudyerera mtundu wa president, ngakhale kulakwitsa otsamangidwa, kuononga malamulo, kuononga dziko lathu, chimpwirikiti chonse chimene chikuchitika dziko lathu la Malawi, chipani chimene chinabweretsa chimpwirikiti chonsechi ndi chipani cha DPP. Kosasati kuononga malamulo, chipani cha DPP, udani pandale, chipani cha DPP, kusunkhira udani, chipani cha DPP, chilichonse chimene chikuononga dziko lathu ndi chipani cha DPP. Koma UDF ikamalamula, ziko limakhala pasogolo, Amalawi amakhala pasogolo, malamulo amakhala pasogolo, chipani cha UDF chimakhala kumbuyo kwa Amalawi. Nchifukwa yake nditu ulamuliro wa UDF, system ya UDF imakhala yokomera ife Amalawi. Chifukwa UDF imanjenjemera kwa njenjemera Amalawi, ndipo amamvetsera zofuna za Amalawi. Tiyeni Amalawi tikumbukire nthawi imene amalamula Dr. Bakiri Munuzi. Nthawi imene ulamuliro wa Dr. Bakiri Munuzi cha UDF, Amalawi tu amayenderana, Amalawi tu amapanga mabizinesi, Amalawi tu amamanga nyumba ili yonse imene akuyifuna, Amalawi tu amagula galimoto ili yonse imene akuyifuna, Amalawi amapita ziko lina lili lonse limene akulifuna, Amalawi adayamba kulankhula mmene angalankhuliremo, Amalawi tikuti tinayamba moyo wotakataka, ana athu andi amapita ku school standard 1 mpaka standard 8 ya ulere, komanso nkumalandira makope ndi zolembera. Kunali startup akikunja kuno, kunali masafu, mumapanga chitukuko cha mudzi ka misewu, mumalima komanso Abakiri Munuzi kumakulipirani, kama mumaumba njero azomangira skulu, Abakiri Munuzi kumakulipirani. Ndikuti system ya UDF ndiyoti ndalama zikhale m'manyumba mwa Amalawi. Nthawi ya kampeni ngati panali mtsogoleri amene anatichenjeza kuti unikira, ndi anali Dr. Tupere Munuzi. Tikangovotera chipani cha UDF ndi kuti mavotera mtendere ndi chisangalalo. Nyumba mwanu mupezeke ndalama, mupezeke chakudya. Zonse zabwino zimene amapanga Dr. Bakiri Munuzi, zimene zinali zabwinozo kwa inu Amalawi zizabwereranso. Mafumo wa rose kumpoto matandalauli, mamwenye getu gospel gachiyawo tuswerere uli, mafumo wonse ya Chilomo monserwa, mafumo wonse ya Chisena madokera, mafumu wonse achichewa masurabanji, mafumu wonse achingoni wawa, mafumu watu wonse timakunyadira ni ndithu pa ntchito yotamandika imene mumagwira nthawi zonse. Mafumu watu mumayenda limodzi ndi anthu mmudzi, mumalira limodzi ndi anthu mmudzi, mumadandaula limodzi ndi anthu amudzi. Nthawi yakwana tsopano mafumu watu aunikireni wanthu, auzeni wanthu ubwino wa chipani cha UDF. Inuyo mafumu watu UDF ikamalamula, inu mumakhala pa mpumulo, mumakhala pa chisangalalo, mumatha kuayendera azinzanu chifukwa madandaula amachepa. Ngati kumakhala madandaula ndeti mwina mfumu munthu wathu akudwala, mwina ukutamenyana, kulandana minda, awa ndi mavuto amene amabwera. Koma pa nkhani ya zachuma UDF ikamalamula, mumaona anthu mmudzi mwanu mwa mafumu athu mmene amapangira mabizinesi, anthu amamanga manyumba, mmudzi mumatukuka ndithu ndi ulamuliro wa chipani cha UDF. Nkhani yathu yoyamba ndiona kuti ndayimbiridwa makhowa ambiri kuchokera pa Bed Bridge, kundiyimbira wanthu kuti amwene pano pa Bed Bridge pali anthu wochuluka ndithu amene akuthawa dziko lathu la Malawi, mavuto amene alipo kubwerera kuno kumudzi. Koma zomvetsa chisoni ndi zolilitsa kwambiri zonena kuti mukafika pa Bed Bridge akukuunikani ndithu mukupanganso ma fingerprint. Ndi anzathu amene anabwerera kumudzi mabasi aulere ndi akapanga fingerprint, akuoneka ndithu chilichonse chikuoneka pa screen kuti achimwene watu tinauza kuti 10 years
osabwera so kuno ku South Africa. Ndiye chimene chapangisa kuti abwerere so kuno ndi chani, miyezi 3 sinakwane, chifukwa chiyani? Nde anthu nditu akwangu aunjika, anthu onse amene anakwera mabasi aulere nditu onse wakwangu aunjika malo amodzi, ndipo anthu akulepera kupereka ma 10,000 ena ma 20,000 kuti ndilowe ku Malawi kuli moto. Auna kuti palibe wina aliyense amene munalamulira kuti mukhale zaka 5 musanabwere kuno ku South Africa kapena kulowa muno mu South Africa, palibe so kuchitira mwina. Nde anthu akunganidwa atu kumeneko kupereka 10,000 rands 20,000 rands, bali akukana ndithu chifukwa china chilichonse chikuoneka pa screen kuti ayi brother inu munakwera mabasi aulere ndipo tinakuuza mukakhale ku Malawi zaka 10 musanabwere kuno ku South Africa kapena kulowa muno mu South Africa inu zaka 5. Ndiye pano miyezi iwiri yokha mukubwera so kuno kuzatani. Ndiye chinyongo chilichonse anthu akuyesera kupereka chinyongo china chilichonse, koma pa Bed Bridge akukanitsa ndithu. Ndiye tikupempha azibale bathu amene mukudziwa kuti ndithu ineyo ndinakwera mabasi aulere kuchoka kuthawa ku South Africa, ndinakwera mabasi aulere ndipo fingerprint yanga ilipena paliponse ku South Africa yoti kangoyika pa machine chikuonetsa ndithu kuti munthu uyu anapasidwa zaka zokwana 10 mwina 5 kuti osalowaso muno mu South Africa. Ndiye pali azibale athu amene mukutaya mavuto ku South Africa mudziwe kuti ndithu molo mutapangisa passport ya nyuwani kamutasinta dzina koma kungofika pa Bed Bridge boda ile iliyonse kamudusa pa Bed Bridge kamukadusa ku Mozambique kujeni ku Maputo kamukadutsa kuti koma kungofika pa border ya South Africa choyambilira mukupanga ma fingerprint kuona mukupanga so ma fingerprint ndiye chikuonesa china chilichonse chimwene wandikuyamba basi lowani chimwene wanaenda wantendere basi lowani. Koma wina aliyense amene munakwera mabasi aulere zikuvuta ndipo zikanavutabe ndipo akukanitsitsa ndithu ngake mutapereka ndalama zochuluka bwanji akuti no inuyo simukuloledwanso kulowa dziko lathu la Malawi. Uwu ndi umboni wokwanira kuti ndithu amkurukuta moyo palibe chimene akuchita dziko lathu la Malawi. Uwu ndi umboni wokwanira kuti DPP chitengeni boma palibe chimene chikuyenda. Inu ngati azibale bathu amene athawaso mavuto kuchokera ku South Africa kuthamangizidwa ku South Africa ndikupita ku Malawi, koma kufika kwathuko ndikuti nono akulu kwezi meti masangalala kuina kwa amkurukuta moyo ndi chiyani? Abale anga ku Malawi kuli makala amoto, ku Malawi kuli mavuto, umene ndi utengo kuti azibale bathu amene mukudziwa kuti munakwera mabasi aulere kuchokera kupita kumudzi chonde maboda wonse zinthu zikuvuta. Anthu abale bathu akupanga mapulani osiyana inopereka ma 10,000 ina ma 20,000 kuti jamani ku Malawi kuli mavuto akuti palibe, pitani mukakhonze dziko lanu. Chonde abale anga utenga ndi umenewo. Ndi utenga umene wachokera kwa mtulangani wathu amene ali pa Bed Bridge. Komanso china chona kuti makolo wathu amene ali ku Malawi afuseni ana anuwo kuti kodi amene amakuthamangisani ku South Africa ati pali utenga amene anakupasirani ndoti chani? Tiyeni tauze makolo wathu kuti makolo wathu ife pamene amatithamangisa ku South Africa kubwera kuno kumudzi atiuza kuti tikhonze dziko lathu. Tiye tauze mafumu wathu kuti mafumu wathu ife kumene amatithamangisa ku South Africa choyambira chimene anatiuza choti tibwere kuno kumudzi ku Malawi tikhonze dziko lathu. Asilikali iso mauze chimodzimodzi kandi apolisi chimodzimodzi kandi majaji auze wina aliyense mumuuze kuti koma ife amene amatithamangisa South Africa amatiuza kuti tikhonze dziko lathu. Kuti tingakhonze bwanji? Tiye tivote chipani cha UDF ndi wolemekezeka tupere munuzi. Koma tikafutira anthu amene akuononga dzikoli ndiye kuti palibe china cha mtendere koma ni mavuto okhaokha. Umenewo ndi utenga. Tiye tafuse ana athuwo kuti munatenga utenga woti mubwere kuno mukabwera kuno kumudzi mutifotokozere ine makolo athu. Ndiye tiye tafotokozere makolo athuwo mafumu wathu kuti ndithu pamene amatithamangisa uku atiuza tibwere tizakhonze dziko lathu. Kuti tikhoza bwanji? Tiye tavotere anthu mvotere munthu timusankhe munthu woti alibe m'manja mwake dontho lakuba komanso munthu amene amalikonda dziko lathu la Malawi. Ndiye ndi wolemekezeka tupere muzi ndi chipani cha UDF. Nkhani yanga ina nkhani mtulangani wathu anatiimbira kuna kuti anapita ku Kamuzu Palace ku nyumba ya chifumu. Ndiye atalowa mu office wa president amkurukuta moyo apeza kuti nkhani yayikulu ili pa tebulu kumeneko ku nyumba ya chifumu mu office wa Peter Mutharika. Ndioti ulendo umene apita ku South Africa kungobwerera kumudzi. Nkhani imene ili mkamwa ndiyoti majaji mukuchosedwa ntchito ndipo muchosedwa mwachipongwe.
koma ife amuvu wachilungamo tidakuwuzani poyambira nthawi ya kampeni kuti amkurukuta muyo kungotenga ziko choyambirira ndikuthana ndi adani wawo wonse amene akwadziwa. Dziko lathu lamalanga tipali chipani chimene chimadziwa kusungira udani ndipo chimapha anthu mkachetechete osadziwika, ndi chipani cha DPP. Ndi amkurukuta moyo kungobwerera ku Malawi iko chinthu choyambirira majaji nonse amene mukudziwa kuti inetu nthawi imene amalamula Chakwera ni mapanga za Chakwera amene mumasenga milandu ya ujeni ya chisankho nonsenu muli pa ulendo. Achina Andrew Nyirenda kandani ndani majaji nonse muli pa ulendo. Ife tikukuwuzani ndiye mulola majaji athu makoti athu kuti apita muthalika ndi chipani cha DPP alowese ndale ku koti mabwalo athu a milandu. Chifo mukangolola zimenezo mudziwa kuti mwatha. Koma ino abwalo majaji wathu inu ndi anthu amene mumagwira ntchito yoteteza malamulo, ndipo mukalola kuti apita muthalika alowese ndale mu mabwalo ku koti ndiye mudziwa kuti basi dziko lathu lasokonekera. Majaji wonse amene munakuzidwa ndi Chakwera kuti ayi basi chisankho chigamulo munagamula bwino kuti basi chisankho chichitike, nonsenu muli pa ulendo. Majaji 7 aja si Chakwera adakusunthani ndi kugwayikani ku Supreme Court kwa kumade kuuje ku Supreme Court, anakucheza ku High Court nukayika ku bwalo lalikulu. Nonsenu muli pa ulendo. Andrew Nyirenda muli pa ulendo. Dzina limene lili mkamwa ndi la Andrew Nyirenda kuti uyu ndiye ndani wamkulu uyu. Ndiye majaji wonse amene mumagwira ntchito nthawi ya Chakwera nkumapereka zigamulo akuti zimaphinja DPP, nonsenu muli pa ulendo. Ndiye majaji mukangolola khalidwe lonunkha ili lapita muthalika mudziwa kuti mwatha. Akuti afuna ayike yawo komweko alipo amene ndithu nthawi zonse akweruka ku majaji ku makoti kumayimba anafoni ndapita muthalika ndine wa DPP osadandaula. Amenewo ndi amene afuna ayike mmadindo mmipando imeneyo. Koma ife tidakuchenjezani amuvu wachilungamo awa sikuti akubwera kuzatumikira zikoli, koma akazatenga zikoli chinthu choyambirira ndikulimbana ndi adani awo. Lero sizi akathana ndi majaji awapita kwa asilikali ankhondo. Kungothana ndi majajiwa step yachiwiri asilikali ankhondo. Mphamvu yomanyamula majaji, mphamvu yomanyamula majaji kumapitisa ku koti milandu ya chisankho amakutumani ndani, pakuti nthawi imene japita muthalika mbene ndi amene anali wamkulu wa asilikali. Kumapita muthalika kumangoona asilikali muli busy kunyamula majaji kumapitisa ku koti chitetezo ngati president auti zimene amakutumani ndani. Ndiye akathana ndi majaji akupita kwa asilikali inu nonse amene mathandizira zimene zija out muli pa ulendo. Koma ife tinakuchenjezani tu inu koma osamva ndithu mupite dziko lina lililonse ngati pali anthu amene amalandira ulemu ngati umene kumatera zonse ndiye mabwalo a milandu. Ndiye mukangolola kuti amkurukuta moyo abwerese ndale kumeneko abwerese madipati kumeneko mudziwa kuti dziko lathu latani lasokonekera. Ndiye ife takuchenjeza kuti ndithu mukonzeke kumeneko akubwera majaji nonse muli pa list, koma dzina limene lili mkamwa kwambiri Andrew Nyirenda komanso ndi majaji 7 aja amene masenga milandu ya chisankho nonsenu muli pa ulendo. Imeneyo ndiye DPP. Ngati pali chipani chimene chimasungira udani nonse amene 2020 amene munali kumbuyo kwa Chakwera mukudziwana chifukwa kaya tiye tisiye nkhani imeneyo. Tiye ni maso wathu tisange mtsogoleri wa dziko posangana chipembedzo, posangana mtundu, posangana dera. Dziko lathu lamalanga ngati pali chipani chimene chikamalamula majaji nkumagwira ntchito mbosawopa wina aliyense, asilikali kumagwira ntchito posawopa wina aliyense, apolisi kumagwira ntchito posawopa wina aliyense, dziko lathu nkumayenderana pakati pathu. Chipani chimenecho ndiye chipani cha UDF. Koma mukamaombera mmanja DPP apita muthalika amaoneka very simple ngati koma ngati pali munthu amene amasungira udani ndiye apita muthalika. Nonse amene munachiza kuti 2020 DPP tuluke mboma muli pa list ndipo muzipita mmodzi. Nanga za Brian Banda azikuyenda bwanji kuti ayi
kodi inu 2020 apita muthale kuti atuluke boma mesa munthu mmodzi mwa iwo ndapita Brian Banda amene anathandizira. Ino lero lino Zulu Achakwera analemba ku page yawo former president wa ziko amene pakali pano akulandira misonkho ya Malawi, koma yetu walemba ku page yawo kuti ndithu Brian Banda ndi munthu mmodzi amene amathandizira kuti chipani ichi chitenge ziko, chipani ichi chiwine nda Brian Banda. Inu uyu tundi Chakwera ifa muva chungamuti kamala nkhula kuna kuti chisango cha 2020 Zodiac Times anthu atulangani ama radio amenewa nda amene anathandizira kuti Tonse Alliance itenge boma, Achakwera atenge boma. Lero Chakwera so wavumereza zolangula za muvuwa chungamuti zoonadi Brian Banda atusana ali munthu wamba. Brian Banda nda amene amathandizira kuti chipani ichi chilowe mboma, chipani ichi chituluke mboma. Mawu awo atu ochokera mkamwa mwa Chakwera. Lero anthu kumajambula yayi Brian Banda anapanga chitukuko tauna na namangira zibale yoma mesa ni mavoti yanu amenewo ndi misonkho yanuka. Brian Banda inali mbavo yayikuluka nda amene amagusa ziko li kwa anthu andale. Basi ine tizasokoleza chisankho ndipase ni mabilioni mwakuti akapasidwa mabilioni basi nkuma mamanga mmene amangira muchi. Ngati pali milandu musandiyimbe ine koma mukayimba Achakwera chifukwa nda amene aperekera umboni kulizoona Brian Banda anali munthu mmodzi amene amathandizira kuti chipani chichitenge ziko ya uyu asatenge. Abale lero kunali chipepeso kumaliro a Brian Banda nde kunali kuzipha anthu kumeneko anthu a DPP tukupikisana kuti koma abale misonkho yatu ikupita kwa basi amwene kugona kwapita Muthalika kumenya mkonono kwapita Muthalika amwene tundi misonkho yatu Malawi ikupita. Lero chipepeso abale tukungokhala ngati kuti kodi nthawi ya kampeni chani anyamtuna za DPP kwa kuliwonesa ziko kuti ziko lili mmanja mwathu tingotapa misonkho yanu ajize mwanamveka kuti 2 million chipepeso loza mbirizi 1 million. Koma abale awatu ndamene akugwira ntchito ngati president wa ziko chifukwa loza mbirizi ndamene akuba misonkho yathu Joseph Mwanamveka ndamene akuba misonkho yathu akuti kupikisana chipepeso ali ankurukuta moyo sali mziko muno kaya kuti kaya chuma chanu chasala mmanja mwathu ndiye tingotapa tumetingatapire. Abale koma tutokutatu pere muzi adatichenjeza chonde ya Malawi musailekeze kutenga anthu akuba ndukasiya kumene kuli misonkho yanu awa sanga yang'anire misonkho yanu awa sanga teteze misonkho yanu awa. Lero sizi 2 million chipepeso auti tingotapa misonkho ya Malawi 1 million 500,000 ziko lomvesa chisoni. Inu nthawi ya kampeni palisume munaona apita Muthalika ataima pa nsonga mati ndikatangale palibe wamkulu wa DPP amene amayankhula nthawi ya kampeni kuti ifeyo ndani watu ndikatangale palibe. Ziko lathu la Malanga pali munthu amene amabwera poyera nkumati ndani wanga wamkulu ndikatangale ndiye ndiwolemekezeka atupere muzi yekha basi. Chifukwa ngati mukupita mzipatala peza kuti mzipatala mankhwala kulibe chifukwa cha katangale. Ngati fertilizer saa kupezeka simukugula molongo soka chifukwa cha katangale. Katundu kukwera mtengo chifukwa cha katangale. Umphawi chifukwa cha katangale. Ndiye ndani wanga wamkulu waine ndi amene amaba misonkho yanu. Lero misonkho yanu iye ende anthu angomanga mahotelo alizi osamangidwa osachosedwa unduna ali ndi mtundu wa president umenewo kuli kupakula tuku bora MCP machita manyazi koma anthu ungozuzula kuti apita Muthalika ali kuti akugona atu akumenya mkono tamangani nanunso mukasolole account number 1 kuti apita Muthalika ali kuti akumenya mkono nanunso ndikatengeretu za inezo amalamu ndi wopusawa anatitamangisa ukowa anatitamangisa omwewa ndi mademo uyo omwewa asokutati tengaso kuti tuloweso mboma afuna jani sa afuna kwa abera anazolowela umphawi ndimene akulankhula tu a DPP
auchita kuuzana akulu esi tonse tili pano ndife a DPP nduna zapita Mutharika mukudziwa si amalawa anandivotera wokha akufuna chani basi tizabera tiyeni ma project anu aja tiyeni mumalise kama mnyumba yanu simuna hotelo ija munasira panjira pitani mukamalize imalizike imeneyi 5 years imene osati watumikira Malawi koma tiyeni ma project athu amene adayima 2020 amalizike onsewo. Ife sitinabwere kuzatumikira nganya amenewa kuti afuna chani. Mmesa kalilo lathu tinaonesa zaka 5 from 2014 to 2020 tinaonesa kuti kalilo lathu ife ndi ili. Ife sote wotumikira ziko koma ife kuzilemeretsa ndiye kuli kupakula. Andu kuli kumanga mahotelo kumeneko. Andu kuli kumalizitsa ma project amene adasiya 2020. Ali ayi nthawi ino sindayi wapangira chitukuko. Ziko talira nthawi yacha kula 5 years yacha kwera panonso tilira 5 years yapita Mutharika. Ziko longo okhala ngati liba asogoleri a mipingo. Ziko loti azinzathu amachita kuona kuti no akulu mziko muno chipani chimene chinatibweresera ufulu ndi ichi. Chipani chimene chinatibweresera anthu wankumasangalala ndi ichi. Mpite ku Mozambique chipani chimene chinatenga 1994 boma mpaka pano chomwe chikulamula. Ziko la Mozambique ndi lotukuka. Ku South Africa chipani chimene chinatenga boma 1994 mpaka pano chikulamula. Ziko la South Africa likunka pasogolo. Ziko lathu la Malawi chipani chimene chinatibweresera ufulu 1994 ndi chipani cha UDF. Bwenzi chimene chikulamula. Kana kali chipani cha UDF chikulamula mpaka pano. Bwenzi ziko lathu la Malawi wina ali yense akuyendera galimoto. Ali ndi nyumba ya malata, ali ndalama ku bank, akupanga ma business. Koma yayi ya MCP ilowe 5 years itibere ituluke imeneyo. ADPP lo wani mbwalo, ADPP akalowa mbamo atibere basi chokani nanuso pitani Malemera. MCP yayi ndalama zimene munatibera zatha bwera ninsoni abere ni amala. Ndeti zingokhalira zimwezo basi kumango zungulira malo amodzi zoona. Tiye tibwerere kumene tidachokera. Kodi ndikuti ndikuchipani cha UDF. Mawanga womaliza chimanga Malawi mukuzati chimanga chiyamba kukwera mtengo paka pano thumba la chimanga yena apanga 45,000 yena apanga 50,000 yena akupanga 60,000 chimanga simazimera tankurukuta moyo achipisa chimanga pompa anotumulira ndiye kulira kumuonekera kwambiri chifukwa ana amene amatithandiza ndi aja athamangizidwa ku South Africa aja. Ana amene amatithandiza ngati timadya ifeyo ku Malawi timalandira thandizo tsiku lina lililonse ndi ana amene athamangizidwa ku South Africa. Lero chimanga pakali pano 45,000 yena 50,000 yena 60,000 ana amene amatithandiza ndi aja athamangizidwa ku South Africa tinawo limodzi konkuno ku Malawi. Lero thumba la ferereza 300 chakuti 1000 ana amene amatithandiza ndi aja amene athamangizidwa ku South Africa aja tilinawo limodzi konkuno kumudzi. Yaya nkurukuta moyo chimanga cha chipa kodi chimanga chimene achipisa achakwera apita Mutharika ndi chimanga chimene chimanga cholima achakwera chimanga cha MCP dzanali a former vice president Dr. Michael Usi anali pa Times adamfusa pamenepo zokuzana ndi chimanga kuti zoona mzitumbuwa waphika wina mitengo akachipitse wina zoona in business ya ina Abdul mtengo akanena ujeni gogo pita Mutharika TV zikugwirizana hayi ndiye Michael Usi amafunsa kuti chimanga cholima achakwera muchipitse ino ADPP zoona ndiye muone chimanga panopo chiyamba kukwera mtengo yena 45,000 yena 50,000 yena 60,000 ngati makolo athu amapesa mpumulo chifukwa cha ana athu amene anali ku South Africa. Lero ana aja athamangisidwa tili limodzi kumudzi konkuno kodi chichitike ziko lathu ndi chiyani chimene chichitike ziko lathu kodi ndi chiyani chifukwa ngati anthu muzisama onekera umphawi ngati anthu muzisama amalira ndi njala chifukwa cha ana athu amene anali ku South Africa. Lero ana aja athamangisidwa kumene kuja tili limodzi mmudzi momuno makwala momwemo kodi chomwe chingachitike ndi kukwera kwa chimanga kuchingachitike ndi chiyani osamva kwathu. Dr. Tupile Mnunuzi anati chani chonda Malawi muzavutere mtsogoleri kuti cholinga chake akatenga zikoli ntchito yake kale kupempha maiko anasiya kuthandiza
musange mtsogolo kuti azithamanga ndikalowera uku amalawi amwatiyi wankaka ndikalowera uku amalawi agula chimanga chochipa ndikalowera uku amalawi akhala ndi ndalama ndikalowera uku amalawi agula galimoto ndikalowera uku ana azipita ku skulu ya ulere ndikalowera uku basi zikoli pena pali ponse teteresa azipezeka ndi uthengo umene anasira ulemekezeka atupere munusi ananena ku Blantyre mukangopanga mistake kuyambira August, September, October, November, December 2026 amalawi muzakumana ndi mavuto kuti chiyambire chanu simunaone ndi maso. Lero ndizi, lero ndi August, lero ndi pa 10 August chimanga chiyamba kukwera mtengo, nanga January, nanga November, nanga December mavuto okhaokha. Ankurukuta moyo angokhalira kumenya mkonono, ankurukuta moyo akungokhalira kugona, ankurukuta moyo palibe chimene akudziwa thupi la foka koma lilime ndimene likugwira ntchito. Pa social media akuyankhula zina, pa TV akuyankhula zina, ma radio akuyankhula zina, koma pa ground 0 out of 0. Abale yanga tete pulumuza ziko lathu, palibe nso kwina kumene tingayang'ane, tete yang'ane ku chipani cha UDF ndi olemekezeka atupere munuzi zikoma kwambiri.